Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws. Ntawm no kuv tsis muaj dab tsi thiab yom, vim li peb los rau Tooj Xeeb, kom Tooj Xeeb pauv Tooj Xeeb tus lub siab lub ntsws thiab yom. Nej nrog kuv mloog mloog mus seb kuv ho yuav hais li tau li cas los peb ho mloog li ntawd, qhov twg kuv hais tsis yog los thov nej zam lub txim rau kuv thiab. Hais txog ntawm tus nus Tooj Xeeb kom koj, yog koj ho tau los mloog kuv tham lawm no ces thov koj ho zam lub txim pub rau kuv thiab, vim qhov tias nej kev tham saum fuab saum cua ces tsuas yog peb tham pem laug caij laug nyoog sib pauv tswv yim xwb es lo twg ho yog los ho yuav, lo twg tsis yog los xam tias peb muab tham ua si laug lub caij lub nyoog xwb na. Thov txhob muab ua plaub ua ntug ua yeeb ncuab rau saum fuab saum cua na. Es kuv yuav los hais ob peb lo rau Tooj Xeeb os, Tooj Xeeb kuv hais rau koj, kuv pom lawv muab tso tso ua ntu zus hais tias koj tseem sau sau ntawv rau Xis thiab koj tseem hu xov tooj rau Xis na yom. Pom ib qho ntawv koj tias koj puas tseem yog peb niam no yom. Es kuv yeej caum caum thaum ub Xis nyob kuv yeej caum nej ua ntu zus los. Kuv yeej paub koj lub siab lub ntsws hais tias qhov koj niaj hnub hais lus rau Mov no ces yog koj tsuas yog tias lam hais xwb, koj lub siab lub ntsws tiag tiag yeej tseem niaj hnub nrog Xis nyob yom. Yog koj tsis nco Xis, koj tsis khuv xim Xis, koj yeej thawj thawj txoj nkauj es koj tias koj yuav ntawm lawv, koj yeej muab tso rau Mov neb lawm. Ces koj tseem tso rau Xis thiab koj tseem siv Xis neb tus fev qub. Kuv hais rau koj ua no tias yog ua cas tej nyuag pam tej nyuag lev xwb koj ho twb ho muab hais tias muab pov tseg kom txhob npau suav pom Xis. Tiam sis mas ua cas koj tus fev na, ua cas koj ho tsis pauv na? Koj ho tseem niaj hnub siv tus fev, tus fev no ces Xis los siv tau koj los siv tau no yom. Tej thaum Xis kuj ho lam muab coj los tso saum fev ntawd xwb, tab sis tej thaum Xis neb muaj dab tsi los neb tseem sib tham sib hu laib. Kuv muab ntsia li thaum txog tsuam tsuam Xis, Xis hu tuaj rau koj na, ces nws yeej tsis yog tim Xis thiab, tej zaum yeej tim koj thiab. Koj qhov hais tias koj Mov nrog koj nyob na, koj lam nim no hais zoo rau Mov no mas yog koj lam hais ntawm lub qhov ncauj thiab kom Mov ho pab koj hlub koj cov me nyuam, tu koj cov me nyuam xwb. Kuv hais rau koj, liab tsis txawj nce tsua, txhob muab liab xyaum nce tsua kom liab txawj nce tsua. Thaum liab txawj nce tsua lawm ces liab yuav tsis rov los, ces rov los nqis saum tsua los na yom. Koj yog tus txiv neej yawg koj yuav tsum paub hais tias koj ua li ntawd rau luag, lwm hnub luag ntse luag ua rov qab rau koj ces thaum ntawd koj lub neej ho yuav rov qab tawg dua na yom. Es koj txhob ua li ntawd rau Mov, Mov txawm tias Mov yog ib tug nkauj Hmoob toj siab, tsis tau paub dab tsi los koj yuav hlub zog Mov, koj txhob zais siab rau Mov. Kuv ntshai tsam es koj tau ua yawg nrauj tos thib peb na Tooj Xeeb. Vim qhov kuv ntsia qee yam qee yam los lawm zoo nkaus li koj, koj lam nrog Mov nyob, lam hlub Mov saum daim tawv xwb, koj tsis yog hlub tuaj nruab siab tiag tiag. Kuv ntsia koj hais qee lo lus mas nws yeej tsis yog, yeej tsis tsim nyog koj hais li los koj muab hais tib si na yom. Xis yeej yog koj ib tug poj niam zoo nkauj thiab hais txog kev zoo nkauj ces yeej swb Xis li na. Tiam sis mas koj yuav kom tau tus zoo li Xis no ces nws tsuas muaj Xis xwb ne. Xis niam Xis txiv twb tsis kam rau koj yuav ne. Koj twb ev kiag tej hnab nyiaj mus luag twb tsis kam ne. Ces koj yuav tsum los hlub zog koj tus niam Mos no. Hlub zog koj tus niam Mos, ua zoo rau Mos. Mos yog ib tug poj niam muaj muaj hmoo thiab. Nws txawm hais tias nws yeej swb koj tus niam no Nkauj Xis los nws yeej zoo nyias mus ib yam thiab. Es nws kuj yog ib tug neeg muaj muaj hmoo hais lus luag nyav thiab. Tej zaum nws lub paj hlwb ho yuav khiav tsis ceev npaum Xis lub los nws yeej saib tau, yog ib tug niam tsev saib tau thiab mas. Es koj yuav tsum hlub zog Xis, koj tsis txhob zais siab rau Xis. Tam sim no kuv paub tias koj yog ib tug neeg zais siab rau Mos na yom, kuv hais yuam kev Xis, thov nej zam txim. Koj yog ib tug neeg zais siab rau Mos, koj tsis qhib siab tag rau Mos na. Koj lub siab no mas koj yeej tseem xav tias muaj ib hnub twg ntshe kuv rov qab mus hais Xis, muaj ib hnub twg rov qab hais, ntxias siab puas tau Xis no yom. Tiam sis koj ntxias tsis tau Xis lawm na, kuv hais rau koj na, yog Xis yuav yuav koj ces Xis yuav 30 hnub nram ntej. Xis cov me nyuam Xis yug kiag Xis hauv Xis lub plab Xis nqaij ntuag rhe mam tawm plaws los. txhiv tsis mob siab tsis txhob txoob txawg na. Txiv muaj ntau ntau koj ua li Xis hais hauv xov tooj, Xis txawm tsis tau tsuav ntsuag los Xis yeej tsuav hauv xov tooj na. Es koj lub siab lub ntsws koj es koj tseem xav koj Xis yeej tseem nyob rau ib hoob na, kuv ntsia koj na. Koj yeej tsis paub hais tias nim no Xis ua rau koj ces ua txaus txaus, Xis muab koj rhuav rau saum huab saum cua ces rhuav txaus txaus. Qhov koj nim no sau tej pam tej lev ko ces tsuas yog tias koj lam sau es kom mos hais tias koj yeej hlub hlub mos kawg no xwb. Tiam sis hauv koj lub siab yeej tseem muaj Xis, yeej tseem nyob nrog nraim. Koj yuav tsum tau hloov siab hloov ntsws tiag tiag, Mos yeej yog koj ib tug niam yeej zoo nkauj kawg. Tiam sis mas Mos yog ib tug niam twb tsis tab cuab vij zeej koj lub vaj lub tsev. Xis los txog tam no Xis twb tsis tsim tau ib yam dab tsi, ua tsis tau ib qho dab tsi na. Es tsim nyog koj yuav tsum los hlub Mos na. Koj yuav tsum los hlub Mos, tuav rawv Mos tes es qhia Mos, cob qhia Mos. Koj tsis txhob tias koj khaws nkaus xov tooj kiag koj thaij ces koj mam li qhia tias ua tsaug ua tsaug no ces kom Mos hais lus ces tej neeg mas muab Mos coj los tso saum TikTok tso saum Facebook mas luag los ua qauv mas luag los muab Mos cov lus hais ua tas laus na. Kuv tsis nyiam kom koj ua li ntawd. Koj nej twb muaj lub sij hawm nyob ne, koj yuav tsum hais tias tus neeg no tus neeg muab no los koj niam koj sim es ua qauv es ua tsaug rau lawv kuv mloog seb. Es koj ua kom tau na, kuv qhia koj ua kom tau ib pliag kuv mam ho thaij koj no na yom. Es koj yuav tsum los qhia Mos kom Mos txawj na, koj tsis txhob tias tso kiag koob thaij ces haij no ces Mos twb tsis tau hais ces Mos hais ua dag, Mos hais ua si xwb los koj cia li muab tso tiag tiag ces luag tab tom muab Mos coj mus hais rau qhov niag tsis zoo ces luag xyaum tau, luag muab Mos cov qauv lus coj los mas luag ua li cas los muaj na. Ces tus hais li cas los muaj na. Koj yog tus txiv neej yawg, koj twb tsis yog mus mos liab na, koj twb tus txiv neej yawg laus na. Tsim nyog qhov twg yog qhov twg tsis yog los koj yeej paub na. Es koj tsis tsim nyog yuav los ua tej qho es nim no zoo li ntawd na. Es koj yuav tsum qhia koj tus poj niam no tias koj yog nkauj Hmoob toj siab koj tsis txawj kuv qhia koj, qhia es hais hais kom swm swm ib pliag ces koj hais li no no me. Ces koj yuav muab Mos zoo ib yam koj muab Mos coj rhuav rau hauv fuab hauv cua na yom. Tiam sis Mos yeej yog ib tug neeg no muaj hmoo na. Yog tias koj los nim koj Mos neb sib tso kiag me, koj ntsia me cov neeg hlub Mos yeej muaj coob coob thiab. Koj ua ib tug txiv tsev koj yuav tsum tau hlub Mos, hlub tuaj nruab siab, hlub tuaj nruab txha tiag tiag nws los hlub koj tej me nyuam. Koj hais tias pub mov tag rau cov me nyuam wb mam noj los Mos yeej ua li ntawd. Mos nqa tej niag khaub ncaws tej niag thoob khaub ncaws mus ntxhua los tej khaub ncaws dub dub tsuag tsuam los puag thaum Xis neb nyob ua ke no Xis yeej tsis ntxhua, tej niag khaub ncaws tuaj pw tag los Mos nim xuas nplauv mus txhuam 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 rau. Koj yuav tsum hlub Mos thiab. Ua li lawv hais, yog koj hlub kuv ces kuv thiaj hlub koj thiab, koj tsis hlub kuv kuv yeej tsis hlub koj thiab. Nyob nyob tsam lawv nws ho ntse nws ho mus ntse mus li ntawd ces thaum ntawd koj ho yuav hais tsis tau nws na. No koj twb muab nws qhia ua ne yom. Muaj qee qhov koj seb hnub ib koj hais tias kom Mos nrog koj haus ntshav tes, Mos tias Mos tsis nrog koj haus, vim qhov tias Mos twb paub lawm yom. Ces tsuas yog tias Mos yog tug neeg, nws yog nkauj muaj toj siab nws tsis tau paub paus ntsis lus xwb, tiam sis nws yeej muaj tej qho chim chim nyob rau hauv nws lub siab thiab na. Tiam sis qhov ntawd nws yeej tsis yog leej twg ua ne, yog tim koj ua rau nws xwb ne. Ces nws ua ib qho ib qho ib qho ces lwm hnub ces Mos neb yuav muaj kev cov nyom rau qhov ntawd os, rau qhov tam sim no Mos paub zus paub zus thiab os. Ces koj yuav tsum tau pauv, koj yuav tsum tau pauv thiab koj tau txhob zais siab rau Mos. Kuv paub tias tam sim no Xis neb yeej tseem sib tham, Xis neb tseem sib tham hauv xov tooj, neb tseem nim no sib nyiag hu xov tooj tas li. Ces thaum koj ua rau Mos paub lawm lauj no ces Mos yuav chim siab rau koj ces Mos yuav nrhiav xawb cais rau koj kom tau sib cav sib ceg. Ces thaum ntawd ces Mos tso tes plaus ntag. Ces thaum ntawd ces nej sib cog lus nej sib hais li cas rau nram es nim no Mos cov neej tsa ces koj tau ua ntawd. Thaum ntawd Mos yog ib tug neeg taj taj tiam sis Mos yuav khaws tau ib qho ib qho zuj zus tau hauv paus ntsis lus tuaj mus lub paum kawg nkaus lub ntsis ces thaum ntawd koj yuav hais tsis yeej Mos. Rau qhov txhua yam koj twb muab tso rau saum huab saum cua pov thawj nyob tag saum huab saum cua ne. Ces kuv hais rau koj ua nus hais tias koj yuav tsum tau pauv thiab. Seb cov ntawv nyob hauv nim no koj li Facebook es koj sau rau Xis ntawd seb yog tias puas yog cov qub lawm los yog hais tias cov tshiab. Yog tias cov qub no ces nws ntev lawm ces tag mus, ho Ho yog hais tias cov tshiab no ces koj tsum kiag. Kuv ntshai tsam koj lub neej rov qab plam zaum thib peb na, tsam mos paub mos ntse tuaj mus ces mos muab koj laws tawv ces thaum ntawd ces koj haj yam nyuaj tshaj thaum xis thiab es koj tus niam loj pais na yom. Es kuv yeej txhawj txhawj txog koj thiab kuv thiaj li hais koj li ntawd. Kuv xav hais tias koj yeej yog ib tug neeg paub tab lawm, koj yuav tsum ua dab tsi hais dab tsi yuav tsum xav tag mam hais, xav tag mam ua, koj thiaj li tsis yuam kev. Yog thaum koj yuam kev tuaj lawm no ces nws yuav nyuaj, nws yuav nyuaj rau qhov hais tias koj cov me nyuam me me coob coob thiab, ces koj yuav ua li cas los yeej nyuaj, koj yuav mus nrhiav dua ib tug los ua ntej luag yuav los swm yus, luag yuav hlub yus cov me nyuam mas nws yeej ntev khuav thiab yeej nyuaj tshaj plaws li thiab. Koj tau mos, mos twb muaj muaj hmoo, cov kwv tij neej tsa twb pab pab mos neb, kuv ntsia mos neb lub neej twb ho txawv kiag lawm, es zoo nkaus txoj kev twb ho muab luaj tau du lug lawm. Es kav tsij ua ib tug neeg hlub mos, hlub ua ib tug txiv tsev kom zoo, tsis txhob ua dog ua dig, tsis txhob lam tau lam hais lus rau saum huab saum cua. Kuv ntshai tsam muaj ib co es luag ib sab tes plhws taub hau ib sab tes xais pob tw ces thaum ntawd koj yuav nyuaj na yom. Mos yog ib tug nkauj Hmoob tuaj siab, mos lub tswv yim yeej khiav qeeb zog los xav hais tias yog twb yog yus txoj hmoo thiab hmoov dab tsi thiaj sib pom thiaj sib tau na yom. Es kuv tsuas los nrog koj sib, koj ua nus sib pauv tswv yim sib tham me ntsis me ntsis li ntawd xwb. Qhov twg kuv hais tsis yog los thov koj ho zam lub txim, es qhov twg kuv hais tsis yog los txhob muab khaws coj mus ua kev chawj kev chim. Los twg yog los ho zoo yuav los ho yuav, los twg tsis yog los xav tias peb niag muab sib pauv tswv yim saum huab saum cua xwb es thov koj txhob muab ua chawj ua chim rau hauv koj lub neej, txhob muab coj los xav rau hauv koj lub neej. Es thov kom koj lub neej tsuas vam meej thiab sib sib hlub mus, tsis txhob muaj kev cov nyom li no. Lub neej yav tas los neb lub neej tsuas muaj vam meej, khwv dab tsi los kom tau li siab xav, ua dab tsi los kom tau li siab xav xwb. Thiab hais rau kuv ib tsoom phooj ywg, tsoom saib tsoom mloog, nej caum kuv ua ntu zus, nej ho los mloog mloog kuv tham. Thov kom nej ua dab tsi los kom tau li siab xav, khwv nyiaj los kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub, ua yam twg los kom tau kev ua kom tiav li lub siab xav na, kom kab mob kev nkeeg tsis txhob los raug rau kuv ib tsoom phooj ywg zoo. Kom khwv nyiaj los kom tau nyiaj xwb, khwv kub los kom tau kub, kab mob kev nkeeg tsuas nrog huab nrog cua mus rau hnub coog li kawg, kom tsis txhob los raug rau kuv tsoom phooj ywg tsoom hlub, tsoom phooj ywg mov tshua es niaj hnub caum kuv no. Thov kom nej tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo.